مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita berbagai macam kenikmatan sehingga pada siang hari yang berbahagia ini kita masih dikaruniai kesempatan untuk melaksanakan salah satu di antara kewajiban yang dibebankan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya yang muslim, berakal, mampu dan sudah balik. Salawat serta salam senantiasa kita lantunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, kepada para sahabatnya dan kepada seluruh orang saleh yang senantiasa berpegang teguh pada jalan perjuangannya. Kami wasiatkan kepada diri kami juga kepada jamaah sekalian untuk senantiasa meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab hanya dengan takwa yang menghujam kuat dalam hati kita inilah mendapatkan jaminan kebahagiaan di dunia dan di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam riwayat Muslim disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamati wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru wa awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'." Aku adalah pemimpin anak Adam pada hari kiamat kelak. Aku adalah orang yang muncul lebih dahulu dari kuburan. Aku adalah orang yang paling dahulu memberikan syafaat, dan aku adalah orang yang pertama kali diberikan izin untuk memberikan syafaat. Imam Al-Harawi mengatakan makna sayyid adalah orang yang paling tinggi derajatnya di dalam suatu kaum. Dalam riwayat lain, dalam sebuah hadis yang cukup panjang, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana sayyidun nasi yaumal qiyamah." Aku adalah pemimpin manusia pada hari kiamat kelak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah Nabi yang membawa risalah Islam, risalah yang saat ini kita semua memeluknya erat-erat, menggigitnya kuat-kuat dengan gigi geraham kita. Begitu mulianya kedudukan beliau hingga Allah Subhanahu wa taala mengagungkan pribadi beliau di dunia dan di akhirat. Namun ternyata kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah kabur dan telah hilang dari penglihatan manusia zaman sekarang. Banyak masyarakat yang mengenal Nabi Muhammad sebatas sosok Nabi saja, tanpa ada pemaknaan yang mendalam, tanpa memahami kemuliaan-kemuliaan yang beliau miliki.
Walhasil, pikiran liar tak terkendali, lisan tergelincir tak terarah. Dedekansi moral berimbas pada sikap dan tutur kurang ajar kepada Nabi SAW. Padahal Allah Subhanahu wa taala telah mengagungkan kedudukan Nabi SAW dalam banyak firman-Nya. Allah Subhanahu wa taala memberikan penghormatan terbaik untuk baginda Nabi Muhammad SAW dalam banyak ayat. Maka merupakan kewajiban bagi kita untuk saling mengingatkan tentang kemuliaan daripada Nabi SAW ini. Ada banyak sekali ayat yang mendeskripsikan betapa Allah Subhanahu wa taala sangat memuliakan dan menghormati Nabi Muhammad SAW. Pertama, Allah Subhanahu wa taala menghormati Nabi Muhammad SAW dalam penyebutan nama. Sekalipun Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyebut Rasulullah SAW dalam firman-Nya dengan nama asli Muhammad secara khusus sebagaimana beliau menyebut makhluk yang lain. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad dengan gelar kemuliaannya. Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad dengan nabi. Dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz 'alaihim." Wahai nabi, berjihadlah melawan orang-orang kafir dan orang-orang munafik dan bersikap keraslah terhadap mereka. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala juga memanggil Nabi dengan gelar Nabi tanpa menyebut namanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi." Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suaramu melebihi suara Nabi. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin." Wahai Nabi, bertakwalah kepada Allah dan janganlah engkau menuruti keinginan orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Selain menyebut dengan gelar Nabi, Allah Subhanahu wa taala juga menghormati Nabi dengan menyebut gelar Rasul. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab." Wahai ahli kitab, sungguh Rasul kami telah datang kepadamu menjelaskan kepadamu banyak hal dari isi kitab yang kamu sembunyikan. Dalam ayat lain juga Allah memanggil Nabi, "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik." Wahai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan Rabbmu kepadamu. Terhitung hanya 2 kali Allah Subhanahu wa taala menyebut dengan nama Muhammad, dan itu pun disandingkan dengan gelar kemuliaan beliau sebagai Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum." Muhammad adalah utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengan beliau bersikap keras terhadap orang-orang kafir tetapi berkasih sayang sesama mereka. Dan juga firman yang lain, "Maka Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Muhammad itu bukanlah bapa dari seseorang di antara kalian, tetapi dia adalah utusan Allah dan penutup para nabi. Sangat berbeda ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut nabi-nabi yang lain, di mana Allah Azza wa Jal langsung menyebutkan nama mereka. Ketika memanggil Nabi Ibrahim, Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat, "Ya Ibrahim a'rid an hadza." Wahai Ibrahim, tinggalkanlah perbincangan ini. Ketika memanggil Nabi Nuh, Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat, "Ya Nuh, ihbit bisalamin minna wa barakatin 'alaika wa 'ala umamin mimman ma'ak." Difirmankan, "Wahai Nuh, turunlah dengan selamat sejahtera dan penuh keberkahan dari kami bagimu dan bagi semua umat mukmin yang bersamamu." Ketika memanggil Nabi Musa, Allah Azza wa Jalla menggunakan kalimat, "Qala ya Musa inni istafaituka 'alan nas birisalati wa bikalami." Allah berfirman, "Wahai Musa, sesungguhnya aku memilih melebihkan engkau dari manusia yang lain pada masamu untuk membawa risalahku dan firmanku." Ketika memanggil Nabi Isa, Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat, "Idz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru." Ingatlah
ketika Allah berfirman, wahai Isa, aku mengambilmu dan mengangkatmu kepadaku serta mensucikanmu dari orang-orang yang kafir. Wa idz qala Allahu ya Isa ibn Maryam, dan ingatlah ketika Allah berfirman, wahai Isa putra Maryam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Penghormatan kedua adalah Allah menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui pemberian sifat-sifat yang mulia. Allah Azza wa Jalla menyifati Nabi Muhammad dengan sifat yang tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Allah Subhanahu wa taala mengagungkan Nabi Muhammad dengan sifat rahmah, padahal kita semua tahu sifat rahmah adalah sifat Allah Subhanahu wa taala juga. Ini adalah bentuk penghormatan yang sangat luar biasa dari Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat bagi alam semesta. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Yang berikut, Allah menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebutan karunia bagi kaum beriman. Secara khusus Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah karunia darinya bagi seluruh umat yang beriman. Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sungguh Allah telah memberi karunia kepada orang-orang beriman ketika Allah mengutus seorang Rasul Muhammad di tengah-tengah mereka dari kalangan mereka sendiri, yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya, mensucikan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka kitab Al-Quran dan hikmah sunnah, meskipun sebelumnya mereka benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Penyebutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khusus sebagai minnah atau karunia bagi seluruh umat yang beriman adalah bentuk penghormatan luar biasa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah Azza wa Jalla tidak mungkin akan memberi karunia kecuali dengan sesuatu yang sangat mulia. Bukan tanpa alasan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi adalah wujud keselarasan dengan tugas cukup berat yang beliau emban. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, qad ja'akum minallah nurun wa kitabun mubin. Sungguh telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menjelaskan. Inilah penjelasan dan penjabaran bagaimana Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan kita sangat memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kenapa dengan kita tidak memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala azza min qailin alim, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anil khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyatis sahaba wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsani ila yaumiddin.
اللهم أصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا رب البريات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.